Sống sẵn cùng ở đâu từng học tiết Ta chết mấy Và Mà hộp hát chẳng ai chế bọn ở lô Và chẳng ai học quân Và học quân sang trong thâu Trong thâu chị Lisa Và chị Cô Sa rồi bọn Đà Rà Chính Và bàn tộc thang chặt chạy thăm của Hà Nâng ơi Ai nâng thiên và sống ở quân Cô Cô Sa khi ông ta đã khám phơ nông ចាក់ចាន់មិនមែនក្នុងត្រួយទេក្នុងចាក់ចាន់ហ្នឹងហើយចាក់ចាន់ខ្ញុំក៏ធ្វើដែរតែមិនរហូតដល់ម៉ោង 3 ដែលគុណកណ្ដាលពូចពូចកណ្ដាលដែលជាប្រធានគណៈកម្មាធិការទីប្រឹក្សានៃគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិអាមេរិកយើងដែលជាគុណមានព្រះមិនបាននិមន្តមកពីទីក្រុងញូវយ៉កហើយដូច្នេះយើងក៏មានប្រអង្គជុំវិចិត្រប្រអង្គក៏ជាគណៈកម្មការគណៈកម្មាធិការក្រុមទីប្រឹក្សានៃគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិអាមេរិកយើងដែរ ហើយដូច្នេះនៅក្នុងគណៈកម្មាធិការទីប្រឹក្សានឹងគឺថាយើងមានបាក់មានប្រសងចូលរួមដើម្បីឲ្យយើងគឺថាធ្វើការតើមានការរីកចម្រើនទាំងខាងសាសនាទាំងខាងបច្ចៈនឹងអាចារ្យរបស់យើងហើយដូច្នេះក្នុងនាមខ្ញុំបកអរណាខ្ញុំសូមដឹកគុណធ្វើប្រធានរបាយការណ៍បន្តិច ឬក៏ណែនាំឬក៏យ៉ាងម៉េចទៅតាមផ្លូវផដើម្បីជំនួសព្រះអង្គពុទ្ធកណ្ដាលហើយដូចនេះខ្ញុំបកករណាសូមជំនួសគុណជំនិតសូមស្វាគមន៍ដល់គុណលោកសំទីអុយសាធុតើមានទៀតដែរណាសូមអរគុណព្រះគណៈត្រៃដែលទាំងបីហើយសូម ក្រុមការក្រុមចនីដែលបានមានមករួមដំណើរការនេះខ្ញុំបានស្មានទៅចូលរួមធ្វើកិច្ចការជាមួយញោមចន្ទាញោមសុខផនសេនហើយជាមួយញោមទាំងអស់ដែលចេញមកពីរដ្ឋនានាក្នុងការធ្វើសភូនេះប៉ុន្តែ ខ្មាស់យានដែរដល់សូមបានចូលរួមប្រជុំផងបាទដោយសារមិនមែនតែកិច្ចការមួយបងមានកិច្ចការវត្តផងកិច្ចការពុទ្ធសាសនាផងសិតទទួលព្រះរាជមានចំណែកក្នុងក្រុមការងារទាំងសង្គមទាំងវត្តនិងពុទ្ធសាសនាហើយហកហានមែនទេទៅអាត្មាក៏បានចូល មកជាងពាក្យកដាលកម្មវិធីហើយវាតាមព្រឹកមកມັນបានចូលរួមមិនដឹងថាកម្មវិធីហ្នឹងចាប់ពីណាត្រង់ណាហើយដល់ណាហើយចាប់មកពាក្យកដាលដឹងថាចម្រើនពោះជាមួយញាតិញោមចង់ចំណុចណាដើម្បីឲ្យចំរឿងឲ្យចំកម្មវិធីប៉ុន្តែថាសូមសំដែងការត្រេកអរហើយនឹងក្នុងអ្នកមនីសតាដូចញាតិញោមនៅនេះដែរគឺស្វាគមន៍ ញញោមទាំងអស់ដែលបានលះបង់ពេលវេលានឹងធ្វើដំណើរពីផ្លូវជាតិផ្លូវឆ្ងាយក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសមកចូលរួមកម្មវិធីប្រចាំឆ្នាំណា annual គឺ anniversary of CNOPPA ក៏សូមស្វាគមន៍ហើយអាត្មាជឿថាញញោមមនីស្តាគាត់ហត់ប៉ុន្តែគាត់សុខចិត្តបាទ សប្បាយចិត្តដូចកម្មវិធីនៅវត្តវិសប្បដាមុនចឹងដែរគឺអ្នកវត្តអ្នកកម្មអ្នកចាត់ចែងប៉ុណ្ណឹងហត់ណាស់ប៉ុន្តែសប្បាយចិត្តដោយសារបងប្អូនយើងបានមកច្រើនក៏ដូចជាកម្មវិធីនៅទីចឹងដែរហើយញាតិញោមបានចេញមកច្រើនលះបង់សេចក្តីសុខតបខ្លួនសេចក្តីសុខជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសារពេលវេលាជាមួយក្រុមគ្រួសារដើម្បីសង្គមដើម្បីប្រទេសជាតិរបស់យើងដោយលោកគ្រូចៅរិការបានសម្ដែងធម្មមិកថាពិសេសមិញគឺ អតិបាទធម៌ពោអតិបាទធម៌គឺមានឆន្ទៈពោឆន្ទៈចិត្តៈ
vì địa vật nên vì miền xa họ buồn bực cả nó cứ dân đặt chặt đặt cài hay dân thì dân phớ dân tấn hay dân đặt phớ một thời sam sắp sinh năm mà hết phần là cô đào và dân toàn chọn mấy nó nhóm toàn bàn chụp cháy phần là xuôi thai dân bọc bọc chó là ở đây bộ miền biển mua cái tha cả là đằng hàm nông miến cứ sạch đây sạch không nấu tận nông miến nấu nấu tận miến chẳng mấy nó nhóm và tha ở thằng hàm mấy cái tha chọn mà ông hàm ông chỉ vật đấy cứ chào và phần đấy nhìn nhau đây có xong đây được gọi là sanh hạ chiết sanh chiết sanh sasana sanh lật thích chiết tập đấy cứ tham nâu tâm miên sinh thâm ấy lần tập hợp để cái đăng ký lưu cho trai hay số máy lớp ban media Facebook có chú ý chờ mà khi nào camera nó bị bóc cái thằng má nó mình tính cái này bỏ mình Canada miền Long Beach miền nhóm Seattle bỏ một hàng Seattle chụp vào bị khai pi bỏ chia ra sọc sai từ lúc từ đi mình bị phục lúc khi nào lúc bị chọc bị dục mình không đăng tạo nam phải không bỏ nhưng sọc sai từ lúc từ đi hay giờ này giờ ná cà bớt nó từ cà bớt mình ai bớt bằng bà này bỏ thưa chú thầy nè đại miền chiêm chùa chỉ khăm ai ở đâu mà để chỉ khăm ai xoay chồi bàn đằng bàn đằng bàn chỉ để một pi bộ quạt sa nè bạch đằng pi du mà hơi đằng pi trong mà chặt pram mà chặt bông buồn nó được chặt sập chạm chặt sập mỏ nó còn đằng thay chẳng mấy đây nhìn nhom mà thà khởi tạo Facebook nó kết hạ nhìn nhom là hạ khăm ai ơi khi nhẹ lau đang ngày còn cái hạ thà một đằng nà mất nà sập trấu nè còn là nam bên là sập đầu hay một school ở chụp ba hai còn bên đây vô sập đầu nó đã học sập đầu cái sầm lấp cái plon cái chuyển biến cái phần bây giờ vì vấn đề riêng hay nó đã mình bất biến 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 nè đây cái hà thà sanh hà trọ sầm bát sanh hà bón sẵn nó thì mềm khơi nhỉ khơi nhìn thơm khơi lưu nhìn thơm lưu nữa để lụa hay là để mình lụa thừa lụa nó cọp cọp đang đang mình lái cái đang đang mình nhẹ rồi đang đôi khi nếu mà chụp phu bao ôn nhẹ nhung từng ở đây nó cào vật tế nó cứ quyền biến là đấy vật tế hiện cho đó cứ mượn khơi nên dồn đang bị của vật xa vì ở đây xung cung dễ sẽ đây bật cho bón hay cả mượn khơi cả từ tuần bàn phù làm miền tam trục bị sai chụp xe phục quan Facebook nâng phù miền xem xe nâng hai bàn chiếc bọn bột mai dân nhân dung mai dân người hà to su nâu tè rẽ xa chụp phố hay nâng phần rừng xa ở đấy hay lẹp bóng tiền cầm lăng cài chất bê về liên nâng thảm ca đâm bây thuộc cái ca sử cung chùi tờ sôi sông bật tế chết đâm bây chụp tờ rô cô đào là thêm chiếc thêm bật tái nâng ca bia nâ tức đầy rô bọc tồn tại dân của dân tỉnh ngọc nia ở bàn chụp chi dân sẽ không thành được chụp chi trong quyền nào trong quyền là con trong quyền là ngày nào mùi về đây nhớ thưa má có sự không chứ đây chẳng bàn kia bằng hai mục cho mùi diện nhôm á và nâu New York có bằng hai mục DC có bằng hai mục Minnesota có bằng hai mục thưa má cái tha chụp phu thưa má ha ở bây giờ thưa hiện về hiện trên mốc thưa mình mới đam bay bây giờ thưa đi và đồng bây giờ bây giờ luôn anh đâu tập vót chăm tập sốt món thưa ba nè thưa ca sinh cốt đắng anh đắng ngọc nha dân thưa đồng na thưa cái ca muối xong bây tập ôn ra nắng thứ tha dân tàu chấm nai chờ nè chấm nai tăng pin lan tăng pin yon hoa tăng pin cái lái tăng pin hộp chọc cái sọc bài giang nhận nhôm rập xây xây cả đôi kia hay có xong cả na chanh mộc thôi chắc cả đôi kia chừng này đôi nhận nhôm chừng này chừng này được thêm là hay có sân chia có sân khai khát cất mình hiên chừng này bài chanh từ nào tới nào tập quản đó các bạn vấn đề chừng này chẳng ăn cất đấy không chừng này đang cất rồi thà mà hiên thì gì hiên bằng hai những cái thà đầm bay chôn rụng chết của đầm bay chôn rụng chết của vật má hay đầm bay sọc cũng nào của vật má có vô thai chỉ vô về một đoạn ngày nít sức thà về lớp bị cái đại chỉ vô thế vô là ngày lớp bị cái đại chỉ vô thế nói hai về không được slap thế rồi còn slap ấy là ngày nào mới còn slap được nhiều lần nào trong lần nào chưa cho nhiều trong lần nào cũng riêng dân ấy chứ con
อัตมาดึกมันตอสล็อตเด้ปวดมานะบ่บ่บ่ตกดอกมันมนุษย์ยังมนุษย์สัตว์ทั้งอ้อนเอาเลยผู้ใดนี่บ่ตกเกมันสลับก็คงสลับเด้ก็คือมีมีปีนาสลับยังก็คงยังคงสลับได้ดอกทางหน้ามื้อยังสลับโดยโดยគ្នាโพชีวิตจังក្រោយจังให้บ้านเจตะเฮียนเจตะเฮียนก็ให้มันภัยไปเรื่องสลับบ่แกปดบ่จังสมចូលរួមជាមួយនឹងញាតិញោមប៉ុណ្ណឹងចុះហើយសូមត្រេកអរហើយសូមស្វាគមន៍នឹងរួមគ្នាកាន់តែគ្នានឹងធ្វើពិការសង្គមដើម្បីឈានទៅរកការជោគជ័យទាំងអស់គ្នាបងសូមអរគុណបងណាសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះបដិជនដែលមានឱវាទដល់បបបាយនិងដាស់តឿនសតិអារម្មណ៍របស់យើងដែលជាអ្នកស្នេហាជាតិហើយដូច្នេះបន្តទៅទៀតគឺចង់តែ